Kiseng san partai baper na po kanong Stone constituency kilas dang ya kajingalap election siya kipat ba nakaju karensan ya kabalapan ya daga dorbash ng new nong Stone. Hakanigas ngi kila dantang South Li kiseng san partai kibalawan banya simbanta kibakentup ya kaseng VPP ka INC NPP bat TMC batang arngut ki kertong kibalawan poi hakani karensan yalap election kata ukertong kaseng VPP ubak Bobby B. Kharshandi bat ukertong ka TMC ubak Maximilian Kharbani. Kinong keren na kita ki South Li kiseng san partai kilapan sengaw yala ki jong kinia bat ya kinong rim jong kaseng kabaki kershan ki pat ba ka nong Stone constituency. Nakaliang jong ka dorbash nong new nong Stone kalapan tip ru ba kabakum kani ka jing yalap election kandang beteng biang saha kini kita yo ki banwan ya kaba on one banya shimbenta da baro pratali kiseng san partai haringkat ki kertong yakun election. Nakaliang yo malay sansam ulalay ikam bendroy roper pa. Omday bagi sukran di sialap dagaktir. Nila pemi yang kena kakak. Kani kadai kadipot. Kabawang malay ulay. Wajay sitingka bayo anak surga na to angli. Bagi wajak kinyo banpek bantumi bantuli. Ingin semwan sepi. Dah kawangin yalam makla. Ladai ngin sepi. Dah kawangin sukran lagi tim jali daom. Handrai ni peni dan akam. Karipot ka jauh katong Stone constituency. Lalu ada khakra. Hadu mentah hajar. Bulai. Latok lo thamdi. Himdai manata chin kum dipai ba kong song. Himdai batsangak yang saya lambakla. Andai ya kawai ke jinyarap kawayo. Latok hamdai kadai karipot kawangi sautu. Kum kinong yalam. Bang day pakai. Karipot supaya ba alamar day mapi. Di bawah air kompor. Nah kementar. Joko ulong ulong yalam. Jonga jepi. Dan kongres kahaya mempurum. Yang bakal lihat kemukan didi. Bat idon lu kajing kerman. Baru koi siang atong. Ngada upay ba sa malong Stone constituency. Uap kami nanti. Kung makiasya kitia asurap. Kung makinong hikay kitia asurap. Kibabul. Kibabaya kahok lanyong. Kihapan tia apa asurap. Lada kikil mau kinong hikay. Kikil mau kiasya. Kikil mau kibayaki asurap. Ngin bahaya kani ka parti balayalam. Daga NPP. Ngin ajing slang mentana kani ka konstitusi. Lada upay baru menjur. Ngin habang ajing slang. Hagal ka konstitusi. Nya to arsin ke bau ba arden ba udang mengubung kileng ina penduduk. Bang kiong hana ba ubah mak milan bersat udah tamu MLA banang tang ban cina surok. Henry menswa kiong hana ba ladam don surok temut karoi kapar kamdon. Hari telah cina surok pat kiong menang tang ban cina surok. Hadin kata ladang ipek yang kena kesorgar pemerintah, bun kijing syak kena barok baik nyamut di kandidat kinsa kena baik tang niya ke parti NPP, kinsa kena baik ba UMLA jong ke parti NPP apa nong Stone, kemud ba udah UMLA bakum tay dari kita tang kijing kena pan penduk mensim ya kinong kersan jong ke parti NPP. Bene, unay ang kongres sudah ong ba ka parti NPP kani ka kun meningkong jong ka BJP, ta kijing kena. Kiong ba na ka job ka parti NPP kan sa kamtalay ya kijing mane, Tendray la nang ikem pa dia kiskim dari podcast ka ba unay UMLA la pemi. Tang kijing irap ya ki balang kristan la poy hadu ar kursan polaktam. Hajaka bagi kang talang yang mana niarap penman ban penpelita layak yang mana Ilamat. Kumpuang pajabat mana yang ilamat yang kajing sensar. Don bor hagi sansnem. Kadai tang kadai ke sarkar ke pemerintah. Kebab pihak yang diberiau. Hagi high level. Bagi low level.
Yang pajulap kiwe ke sorkar kebadan ketika kentian high level. Kipai cikikam doyong high level. Kipai cikikam sorkar high level. Kipai cikikam high level. Kayak gini ke high level. Balai bantia ya ki breo ki high level ki low level. Nak kata ka parti CMC kawan ni bekerja ban yele pasal bangin pendu no yang ketika high level system. Kepada DPP, lain dari dikitian kagong, dan dikitian mawai, revive, restore, transform, kemudian revive, pentingin ni, yang ajar beliau, pentingin ni, yang jumlah jumlah hak kejungan jupi, biasa kejungan dikitian mana, ke, begin tahu cumai ini dengan gaya bagi kau, penkuat ni, yang kaput pelak berkecil jupi kau, kaput pelak ni ke corruption, mereka tu. Mereka jelas macam ni, hakim dari sebab perabusan, kejelas macam ni kalau kita jelas, kalau pona masuk boleh uji, kata lagi senyum lagi, saat tanggalan, mana mau penjelasan kejelas macam ni, tapi bibi kepenjelasan kejelas macam ni, tapi bibi kadang dapat cermai mereka, bahkan bibi minta dan kelilit, tak peramut kini, kandidat, cuba bibi kepenjelasan, ini banyak bersama dengan yang bertawan. Bagi bapak pinjit oleh kenong yang pinjit ya kita kenong tahuan. Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah